ʻOno loa, ʻono loa i ka waha ke momoni. A i ka waha ke momoni. Komo mai i loko o ka hale. E nanea pū tātou i te tute. Tute i ka mea ʻono loa. ʻOno loa i ka waha ke momoni. ʻOno loa i ka waha ke momoni. I loko o ka hale. E nanea pū tātou i te tute. Te tute i ka mea ʻono loa. ʻOno loa i ka waha ke momoni. ʻOno loa i ka waha ke momoni. So, this is part 3. So, the Paehalakahiki has cooled down. So now I'm going to take a piece, I'm going to put it in this spa. And I'm excited because, oh my goodness, I think tomorrow going to be more ono. So, you know, when I cut into the pie crust, it was so crispy. So I think I'm going to have to take it out with a, oh my God, with a spoon. Oh my God, it's so ono. And all the juice, everything coming out, and oh my goodness. Ha like like no me ka pai apala. Kind of look like the apple pie. So I'm going to show you again what she looked like. How, you know, the thing come out, look. See, so this the pie. I will cut one nice piece right over there. Okay. And then look, I will put them on a plate, but the thing's so juicy with all the gravy, all the pineapple gravy. And then, oh my God. And put the vanilla ice cream on top. So see, when you ono, ono ka opu no ke kahi mea ono loa, a ale oko hele i ka hale ku ai, hana no ke ia mea ono ma ka hale, ma'alahi no i ka hana ana. Yeah, just have to be creative. And oh my goodness, you're going to be so happy. I have to tell you, this pie is so ono. And you know, if you like me and you love pineapple, So, if you know what is pineapple upside down cake, for the bottom part you mix the kopa'a ula ula with the halakahiki and oipata, right? That's the flavor of this pie halakahiki. So ono, and the crust is so crunchy. That's the only part I never make yet because my kitchen li'i li'i no ya. Ala he pā kau kau nui no ka hana ana o, you know, ka plaua, so pono no e ku ai mai, and you know, Foodland had sale, yeah, so I bought a couple. Ho'okomo no i loko o ki'i mea, i loko o ka pahu hau, put them in the freezer, and now I can hana no i ka pai halakahiki. So, so flaky the crust. So, big mahalo to Kaiulani Lambert for giving me the pineapple. And I know I saw her, she said she was watching, she liked the recipe. Okay, the recipe is so ma'alahi. Remember, with about 5 or more cups of the diced pineapple. And like I said, in a a'ale lava, then you can ho'okomo ho'okahi kini crushed pineapple, yeah. Halakahiki pe ia ho'okahi kini. Hoʻokomo nō i loko o ka pola. Then, hoʻokahi kīʻaha kōpaʻa ʻulaʻula. Hoʻokahi kīpuna o ka paʻakai. ʻO ia wale nō. Then, i loko o kekahi pola aʻe, pola liʻiliʻi, hmm, hoʻokomo, hoʻokomo nō 3 tablespoon pia, hoʻowaliwali ʻia me ka wai, yeah, maybe ʻekolu mau tablespoon pia, ʻekolu mau tablespoon wai, a hoʻowaliwali ʻia, and then hoʻokomo nō i loko me ka halakahiki, hoʻowaliwali a maikaʻi nō. Then, pau nō ka hoʻowaliwali ʻana, hoʻokomo i loko o ka pie crust, yeah, and then cover me ka ʻupoʻi, and then hana me ka maikaʻi, and then kāpala aku me egg white ma luna, and then hoʻokomo nō i loko o ka ʻoma. ʻEhia mau minuke no ka hoʻokomo ʻana i loko o ka ʻoma? Hmm, 45, 1 hola paha. But you know, i loko o koʻu ʻike, ka hanu ʻana o kēia pai i loko o ka ʻoma, a hiki iaʻu ke tell, okay, the pie is done just by the smell, yeah. Yeah, because you know, I cook for a long time, so I know when the thing is cooked. So again, ʻo ia wale nō, maybe I can kākau i kēia mau mea no ka hoʻokomo ʻana i loko o ka, o ke, no kēia mea pai halakahiki. Inā makemake ʻoe e the ingredients that maybe I can send it to you. I gotta write them down because usually, yeah, everything I cook, I just eyeball them, yeah. And here we go, ladies and gentlemen. And mahalo for watching. And I hope tomorrow you folks all go and oh with vanilla ice cream. And you can even make turnover. You can make any kind. And if somebody is so willing to bring 5 cups of freshly grated coconut, I can make coconut pie. Again, the ingredients are very similar. Yeah. Again, you got to eyeball them, and you can hana no i pai niu, yeah, pai coconut or pai pineapple, pai halakahiki. Okay, I go nene now. I will enjoy. I will eat all my pineapple pie, and mahalo, mahalo nui iā ʻoukou no ko ʻoukou hoʻokomo ʻana i loko o kēia wikiō. Komo mai i loko o ka hale, he nanea pū kākou i te tute. Mm. E tute i sa mea ono. Loa. Until tomorrow night, remember tomorrow night, yeah, well, 5 o'clock we're going to start, yeah, Ko'ele Palau. So if you're there, you follow along. Ko'ele Palau ingredients are very simple. Inā makemake ʻoe e maopopo ka hana no ka hoʻomākaukau ʻana o ke koʻele palau, a ʻāpōpō hola ʻelima e hoʻomaka ana kākou me ke kuke ʻana. Maybe 1 or 2 or maybe 3 parts to ke kuke ʻana o ke koʻele palau. Okay, until then, aloha a hui hou.